Media, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Marka a tumpi 6, a fate 1 ihsin 6 tiang. Jesuh cu Sabbath ni ah lo lakin a feh. A dungthluntu pawl in sangvut vui an zut phah ih an zaphak sungih an nuai hnuah a fang cu an ei. Farasi mi hrekkhat pawl in, "Kan daan in Sabbath ni ah tuah lo ding timi cu ziangah so nan tuah?" tiah an sut. Jesuh in an hnenah, "David le a ralkap pawl an ril a rawn tikah David in ziang a tuah ti kha nan siar dah lo maw? Pathian inn sungah lut tahratin Pathian hnenih pekmi sang a lak ih a ei. Cule a ralkap pawl tla a pek a si. Puithiam pawl siar lo cuih sang ei cu kan daan in a duh lo a si kha," tiah a ti. Cule Jesuh in, "A netnak ah Milai Fapa cu Sabbath ih bawi a si," tiah a ti. Voikhat ah Sabbath ni ah Jesuh cu sinakok ah a feh ih thu a zirh. Cunah cun a kut vorhlam a zengmi pa pakhat a um. Khrih cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Aw dawtnak, van mipi rel cawk lo le cunglei thil, van hreng le van ral hau nih kham khawh lomi Jesuh Khrih dawtnak. Thihnak tlukin a ṭhawngmi dawtnak run tilian nih a phum kho lo, rial ti tai zong nih hmit kho lo Jesuh dawtnak. Fal dang ṭhangpawm a kan siang lo, an nahchuahnak thli bang hrangah thi hnawh phu lo, a kan thi hnawhtu dawtnak. Jesuh dawtnak cu lili par bangin a daw, a rimhmui tuk khuaihliti bangin a thlum ih duh a nung. Cu dawtnak cu dawtu thinlung in a rung luang, misual kei ca a min ahcun dawtnak Pathian a rak si. A fak tuk he misual kei ca a tuar in a hliam le hma khi an hrawh dih mu, ka bawi duhnung mui le sam. A kan khuaipiak mi thinlung in a kan dawtnak a luang hliam ei, kei misual thinlung hrai zongah a khat liam. Jesuh dawtnak cu lili par bangin a daw, a rimhmui tuk khuaihliti bangin a thlum ih duh a nung. Cu dawtnak cu dawtu thinlung in a rung luang, misual kei ca a min ahcun dawtnak Pathian a rak si. Aw dawtnak, van mipi rel cawk lo le cunglei thil, van hreng le van ral hau nih kham khawh lomi Jesuh Khrih dawtnak. Jesuh dawtnak cu lili par bangin a daw, a rimhmui tuk khuaihliti bangin a thlum ih duh a nung. Cu dawtnak cu dawtu thinlung in a rung luang, sual kei ca, a min ah cun dawtnak Pathian a rak si. A min ah cun dawtnak Pathian a rak si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Hello, Pathian duhtu nan zaten cibai. Tuisun hi kum 2026 February ni 4, Cawlhni kel kar linak tlawngkai ni thum ni a si ih Pathian thu thawn hlawmawknak kan run nei hrih ding. Tuisun siarmi Baibal bungcang pawl kan run rel hmaisa ding ih himi sungin cangthlan kan neihmi kan run siar nawn leh ding. Samuel pahnihnak bung 24 cang 2 in cang 9, Sam 32nak, Marku bung 6 cang 1 in cang 6 tiang a si ih, tui ni siarmi Baibal catlang Pathian thu thawn a thar in ka lo tong sal. Cang hrilmi ah Marka bung 6 cang 6nak hi a si. Zumnak an neih lo ruangah Jesuh cu a mang a bang ngaingai ti si ding ih, kan thupi dingah cun Jesuh mangbangtirtu kan si pang maw ti a si ding. Leitlun ah hin zumtu ti awtu hi tawkfang zet cu kan um a zum um ko. Sinain kan zumnak ah Jesuh ih lungkimpimi kan si maw si lo timi hi a ṭul. Ziangahtile John bung 2 cang 23 cang 24nak kan siar a si len, Jesuh cu mi tampi in an zum, asinain Jesuh cun a thinlung zaten a zum hai lo. Nazareth mi pawl hin Jesuh hi Jesuh a si ti an thei ko nain, an theih dan le an zum dan a dik lonak ih lai a um a si. Ziangahtile Baibal ṭongkam ah mina malte lawng a damter, zumnak an neih lo ruangah a mang a bang ngaingai ti a si. Ziangahtile Nazareth mi hin a sen ihsin Jesuh cu Nazareth khua, amai khua a tanlennak hmun a si tikah a umdan le himi a hmin sinak le Pathian fa a si timi thu tampi theihnak an nei ding. Nain an zumnak hi a dik ciah lo kan ti ding maw? An zumnak hi a famkim hrih lo kan ti ding ha. Cuvek zumnak an neih lo ruangah hin zumnak nei lo vekin himi Jesuh Khrih hin a hmuh ruangah zumnak an neih lo ruangah a mang a bang ngaingai ih mina malte lawng kha a damter ti si. Sing pawl khal in Pathian an ṭan zet nain an ṭan dan hi a dik lo a ti Rom bung 10 cang 2nak lamah kan hmu thei a si. Tu khalah hin zumdan dik lo kan um ti cu a lang ko ding. Jesuh ih hmin pakhat lawng rinsan in ti ih thlacamtu tla a rak um aw. Jesuh hmin pakhat lawng rinsan in kan ti ko nain, a netnak ah kan Pa Pathian hmin in amen, amen tuahnak dingah cun Jesuh hmin pakhat lawng a si nawn lo ih, kan Pa Pathian hmin in kan vun ti thotho. Curuangah Pathian an saltel thotho, Jesuh lawng rinsan in kan lo dil, amen ti mai khal a theih nain, cucu Jesuh hmin pakhat lawng rinsan in kan lo dil ti an ti tikah an zumdan kha dik lonak te cu a nei si ti kha a fiang. Curuangah Jesuh hmin lawng rinsan in titu pawl cun hmin dang sal kan phang tla bang, rinsan ding dang nei lo tla kan bang. Hlanlai zumtu hmaisa pawl, Khristian pawl cun Pa, Fapa, Thiang Thlarau hmin in thla khal an cam ih, Jesuh Khrih hmin khal in thla an cam ih, Bawinu Maria siseh, Bawi si dungthluntu pawl hnen rinsan in siseh, mithianghlim pawl rinsannak in mithianghlim hmin in siseh, vancungmi hmin khal in siseh, cubang pawl cu upatnak thawn an hnenah Pathian ih mithianghlim le Pathian hmanmi an sinak thu thawn zoh in rinsannak thawn thla in camsak aw tiah an tinak, an rinsannak thu hi kan hmu a si. Curuangah Jesuh hmin pakhat lawngin ti hi cu himi Khristian zumnak sungah hin a dik ciah lo kan ti thei si. Korin kuat khat bung 16 cang 24nak lam kan siar a si len Khrih Jesuh thawngin ka duhdawtnak cu nan parah um ko seh. Amen. Ti Khrih Jesuh thawngin ti kha si. Jesuh thawngin ti cu kan hmang ka ve. Cun Korin kuat hnihnak bung 13 cang 13nak khalah Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu nan zate parah um hram seh timi kan hmu. Curuangah mi ṭhen hrekkhat cun hi Paul ih thluasuah peknak hi kan hmang ko. Jesuh Khrih ih zaangfahnak le Pa Pathian duhdawtnak, Thiang Thlarau pawlkomnak cu nan zate hnenah atu le kumkhua hmun camcin ko seh tiah in thluasuah peknak ah si maw? Thluasuah kan pek tikah hihi kan hmang ṭheu. Cucu tuisun ah kan sim duhmi cu tu Jesuh pakhat lawng timi hi, lawng timi kha bet a ṭul lo. Jesuh pakhat lawng kan rinsan a si ahcun Pa Pathian hminsal a ṭul lo, a dang hminsal khal a ṭul lo ding ti vek khan a dik ve kha a um a si. Curuangah Jesuh hmin lawng rinsan, Jesuh hmin lawng ti kha si loin Jesuh hmin kha rinsan in thla kan cam ding. A dang Pa Pathian siseh, Thiang Thlarau siseh, a hnenah rinsannak thaw khalin thla kan cam ding. Cun tui kan ti bangin Bawinu Maria thla in camsak aw ti khalin kan dil thei. Dungthluntu pawl ṭhimnak ah Peter, Paulu pawl kan vun zoh a si len dungthluntu panga ah le dungthluntu 19 kan zoh tikah Saint Peter khan a thlam ah mina tampi an damnak thu kha kan hmu. Saint Paul khal hi a power le a taingerh pawl in mina tampi a damter ih khawsia khal an dawi thei ti kha kan hmu si. Curuangah cutivek ih mithianghlim pawl a dang mi tampi an rung suak ih cumi rinsan khalin anmai hmin in thla in camsak aw tiah Khristian pawl cun dilnak kan nei si. Hihi zumnak a kimmi le a dikmi kan timi cu a si sawn. Curuangah cutivek cun an thlacam ngazin Pathian in a kawhhran sungah mithianghlim ṭhaṭha tampi a umternak kha kan hmu thei si. Cun kan von fiangnak dingah cun himi Paul in hitivekin khuavang rak dawi le mina a damternak pawl kan hmuh tikah Skeva ih fapa pasarih pawl Tirhkoh bung 19 lam kan siar si len. Hinah hin Paul thucawng in khawsia kan dawi ding an ti ih khawsia a thin a hengnak thu kan hmu. Jesuh kan thei, Paul khal kan thei, nannih ka lo thei lo, a ti ih a rak fel ih an hnipuan tiangin a thlek ṭheh ih an lawngte in inn ah an tlung ti kha kan thei. Curuangah kan zum diknak hin mi tampi a siatsuah thei ih kan zum diknak in mi tampi ṭhatnak pe in a tuah ṭha thei thung a si. Curuangah tuihsun ni ah mi Jesuh mangbangtertu kan si pang maw? Jesuh mangbangtertu si loin zumnak ah hin a dikmi zumnak nei ih Bawi Jesuh rinsannak thawi amai thluasuah le amai mangbangza ziangkim a hnen ihsi a ra suak theimi kan ṭhang ih a ṭhami hmuahhmuah kan damnak dingah siseh, ziangkim kan ṭhatnak dingah siseh, amah rinsan ih kan um thiam a ṭul ti hi tuihsun ni ah kan ruahkhawm dingah ka run lo hlawm theimi siseh la, Pathian in thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Maw David Fapa, ka zaangfah. Pathian zaangfahnak ni ceu dawh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmuh lai. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong, a rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thlacam u sih. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an ca nawlbia thar a pek. Lampialmi kan miphun dihlak damnak kan hmuhnak hnga rawl lo in Pathian sin thlacam u sih. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong, a rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thlacam u sih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl lo in Pathian sinah thla a cam. Cucaah a rawk cia vampang cu rem ṭhan in a um. A rawk cia